Laydem Somaa Baida ama manlugan tas ng dangwa ay umay para sa gada aw ni pa'y dumanunta at adi kamadistis mayat ay inatep sinbubong na yan upat tintustina at pa'y no masuyap ta isnantep ayan anusam san ulas ta saku ay ding maita en may taed ba uyu yan is isu paisan kanunyo binayo ay gintungan ilapay sang sibuyo pinirito ay ganso en may taed ba ay mi kami pa'y anusan tayo siya